بنية القبول وتمام كل سول ومعمول حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده والقرى والتابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين خصوصا لروح الإمام حسن البصري والشيخ جنيد البغدادي وإلى روح بالأقطاب المقامات سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر جيلاني والشيخ سيد محمد بن عبد الكريم القادري الحسن يسمن المدني وإلى روح خليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلام بيان الشيخ عبد الصمد فلنبang وصولهم وفرهم جميع ذريتهم ولجميع الأولياء في هذه البلدة خصوصا مولانا الشيخ محمد طيب الحديث لمشايخنا وخصوصا لروح الشيخ زين العالمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba yuktabu abadal abidin wa dahara dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'i ikhwaninal muslimin. Wa qala radiyallahu anhu faslun fi adabil ghusli. Faslun fi adabil ghusli. Ini suatu fasal pada menyatakan adab mandi. Adab mandi. Dimaksud di sini adalah mandi junub, mandi junub, mandi hadas besar, mandi hadas besar. Ini suatu fasal pada menyatakan adab mandi junub. Maka apabila engkau kedatangan janabat, maka apabila engkau kedatangan janabat daripada mimpi. Sabab junub itu bisa bermimpi. Nah, orang yang laki-laki biasanya tanda-tanda balik itu bermimpi. Mimpi apa? Mimpi kawin. Lalu inzalul mani, bahasa Arabnya sekalinya bangun minta maaf lah, basah tapih. Tak kami rupanya nih lah. Nah, maka itu wajib mandi. Tapi umum aja nih, nang kada mesti nang tadi nang tanda balik aja bang. Siapapun nang termimpi ya kah, walau nang sudah balik, bila termimpi inzalul mani maka wajib mandi. Tapi lamun bangun haji tuh lah, tapi amun bangun guring basah tapi kada termimpi kada wajib mandi. Tapihnya aja nang basah, termimpi kada. Lawan lah bagaya. Dalam hati apa nih? Sekalinya lain. Jadi apabila engkau kedatangan janabat daripada mimpi atau jima'. Jima' itu berkumpul suami istri. Nah, masalah jima' ini minta maaf nah, karena babnya lah. Jima' ini wajib mandi, kada disyaratkan inzalul mani. Kada disyaratkan inzalul mani. Jadi apabila sudah berkumpul suami istri
inzal mani atau kada tetap mandi, wajib hukumnya. Nah, itu. Atau haid. Nah, ini bebinian nih haid. Sebulan sekali haid lalu bersih, maka wajib mandi. Atau nipas. Nipas itu darah yang keluar sesudah melahirkan. Atau wiladah. Wiladah itu beranak. Beranak. Nah, inilah beberapa sebab yang menyebabkan wajib mandi. Bermimpi, jima, haid, nifas atau wiladah. Tapi ada babinian yang kada bisa haid, kada bisa nifas lah, yaitu Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anak Rasulullah. Sidin itu kada bisa haid, tapi hamil dan beranak, dan limbah beranak tuh kada ada darah haid. Nah, ini hebat Siti Fatimah, makanya bergelar Az-Zahra, orang yang bersih, ya kah? Nah. Sehingga Siti Fatimah kada pernah ketinggalan ibadah. Lamun babinian yang lain setiap sebulan itu pastinya datang haid, maka selama haid kada boleh sembahyang, tertinggal berarti. Siti Fatimah kada biasa haid, ini khususiyah, dan kada bisa nifas, sehingga Sidin kada pernah ketinggalan ibadah. Luar biasa Siti Fatimah. Anak Sidin Sayyidina Hasan, Sayyidina Husin. Kalau kada hilaf ada lagi yang lain, Muhsin ngarannya. Hasan, Husin, Muhsin. Maka ambil olehmu bajana, jaka junub kah tadi, jaka tadi jima kah tadi, atau babinian tadi habis haid kah, lalu hendak mandi, maka ambil olehmu bajana, wadah banyu, bajana air. Bahari balanai lah. Balanai. Oh ini keadaan lagi balanai lah. Tapi kita ada menemui balanai bahari, ya kah? Di Masjid Banu Lawas Halwa. Nah, di situ ada balanai yang muat manusia berbuat ke dalam situ. Gonol benar. Balanai bahari, masjidnya gen Masjid Bahari, dibangun zaman kerajaan Banjar. Nah, di belakang masjid itu ada makom penghulu Rashid ngarang Sidin. Kalau Ipin hendak jarah ke sana, ya kah? Basimpang ampah ke dalam sana. Dan di dalam sana ada juga makom Syekh Arif, Syekh Muhammad Arif, itu di kampung Habau ngarannya. Habau. Kalau itu ada ngarannya Habau. Syekh Muhammad Arif ini aslinya orang Pontianak. Syekh Muhammad Arif ini perguruan daripada guru Muhammad Ruslan Akli Negara. No belanai sudah tadi genal-genal lah. Di Jawa ada Jawa belanai lah. Itu di Sunan mana?
nang di situ ujar banyunya kada berkurang, wallahu alam. Jadi cibuk ha. Seberapa banyak orang mencibuk banyunya kada mau berkurang. Saya itu titipan. Aneh lah belen. Sunan Muria kada asanya lah Sunan Muria tak. Balanai di dalam pagar bahari ada juga balanai kalau jar balanai Datuk Kelampayan cuman sayang ya lah sayang. Ada lagi. Nah, jadi ambil olehmu bajana air kepada tempat mandi, bawa wadah banyak ke tempat mandi. Ini kisah nang kada mandi di sungai ya kah? Mun mandinya di sungai kada bebelanai-belanayan bebetajun lah. Nawaitu Rab al-Hadis al-Akbari mandi di Batang. Nawaitu kisah bagus sekumpul nih. Orang kawin hanyar mandi dulu lagi bini di Batang. Takkan nang laki nih bawas-was nawaitu maka nyaring. Jadi ujar nang bini kayak nyaringan supan kadang-kadang orang. Ujar juga supan lah. Nawaitu asa moyak nang bini tunjul nang bini tinggal lemam nang laki di sungai. Sakali timbul lillahi ta'ala aja. Lillahi ta'ala. Jadi artinya mandi di sungai kan ada bebelanai-belanayan mah betajun ya. Paling bisa ngogayung ya kah? Nah. Ingat ke bahari lah. Di Martapura gitulah, guruhin lah. Nah, gayung isinya gayung sikat gigi, odol, sabun. Nah, kabatang andok di bahu. Jelasan. Mandian di Batang. Tapi di asrama itu ada juga sumur. Nah, jadi alhamdulillah asrama yang diganain itu ngarannya asrama Arsyadi. Tanahnya tanah siapa? Tanah Tuan Guru Zainal Ilmi dalam pagar. Sumurnya itu kada bisa karing, aneh juga. Alhamdulillah. Jadi nang mana kada ke sungai mandi di asrama. Sumurnya ada di situ. Maka ambil olehmu bajana air tak kepada tempat mandi dan basuh olehmu akan kedua tanganmu. Jadi permulaan sebelum mandi ini banyunya sudah siap, basuh kedua tangan 3 kali. Dan hilangkan olehmu yang camar-camar pada badan, nang kotor-kotor pada badan, nang rigat-rigat pada badan dibersihi dahulu ya Pak. Bakubal belum mulai mandi lagi nih. Nah, hanya bersih maka engkau ambil air sembahyang. Nah, itu hanya berwudu lah. Berwudu dulu nah sebelum mandi. Maka engkau ambil air sembahyang seperti kaifiat yang dahulu itu. Berwudu dulu sebelum mandi. Serta segala doanya, baca juga doanya. Maka apabila selesai engkau daripada mengambil air sembahyang itu, maka tuangkan olehmu akan air itu ke atas kepalamu 3 kali. Kepala dahulu lah 3 kali. Serta engkau berniat mengangkatkan janabat junub tadi. Jadi berniat waktu mengubah banyu ke kepala, niatnya merangkatkan janabat, merangkatkan junub atau merangkatkan hadas besar, atau barang sebagainya. Ya tadi sahajaku mandi merangkatkan hadas besar,
daripada sekalian badanku fardukan Allah Ta'ala. Nah masuk semua untuk bila hadas besar tuh junub kah, haid kah, nipas kah. Seperti dikatanya nawaitu raf'al janabati, sahajaku mengangkatkan janabat junub tadi. Kemudian maka dituangkan olehmu akan air itu ke atas pihak yang kanan 3 kali. Pihak kanan, bahu kanan kalau lah. Jadi imbah kepala 3 kali. Ini baniyat sini tadi nah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu raf'al hadasil akbari. Ya kah? Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'al badani fardhan 'alallahi ta'ala. Hajar kubay. Nah waktu mengubi tadi sahajaku merangkatkan hadas besar dari sekalian badanku fardu Allah Ta'ala. Hanya rai pakuboy ke kanan bahu kanan 3 kali jar, hanya bahu kiri, itu aturannya toh. Maka tuangkan olehmu akan air itu ke atas pihak yang kanan 3 kali, maka ke atas pihak yang kiri 3 kali. 3 lah, kepala 3, bahu kanan 3, bahu kiri 3. Berapa jumlahnya? 9. Dan hendaklah engkau gosok di hadapan badanmu. Gosok, bagusuk. Jangan bakubuy aja kada bagusok ya kah. Nah jadi digusok. Dan hendaklah engkau gusuk di hadapan badanmu dan belakangmu, nang di muka, nang di belakang bagusuk. Supaya banyu itu liput. Nah, liput kah? Ya. Rata. Dan hendaklah engkau gosok di hadapan badanmu dan belakangmu, dan hendaklah engkau salat-salati segala rambutmu. Nah, rambut disalat-salati. Nah, ya dia nulawan tangan gini. Sekira banyu sampai maksudnya, ya Pak. Apalagi bebinian nih rambut tabal kalau pada lelakian. Nah, lalu sambatannya mandi basah. Ya kebebinian mandi basah, artinya sampai ke kepala basahnya. Maka hendaklah engkau salat-salati segala rambutmu, dan engkau sampaikan air itu segala lipatan badanmu. Lipatan badan ini lipatan nah. Siko minta maaf ketiak nah. Ya kalau nah nih di palipatan nih. Jangan sampai kena gara-gara bedongkong kah. Mandinya bedongkong kata aja nah. Di Batang kayak ini mandi ya kalau jibu berarti di sini nah pada sampai. Nah jadi harus disampaikan karena syarat mandi itu pertama niat dan kedua menyampaikan air ke seluruh badan. Jadi kada boleh ada nang taliung, harus semuaan karena banyu. Nah itu ya nang kada betah lagi tadi batajun. Nggak betah lagi kuku nang panjang. Nah dibuangi ke dulu kalau ada nang menghalang-halang banyu. Dan engkau sampaikan air itu kepada segala lipatan badanmu dan segala tumbuh rambutmu, sama ada jarang atau tebal. Nah sampaikan ke kulit rambut atampatnya. Dan engkau peliharakan olehmu daripada apa tuh bacaannya, tersentuh zakarmu. Nah peliharakan daripada tersentuh zakarmu pada ketika mandi kamaluan. Kenapa tadi lamun tersentuh batal
Ini kisah nang hendak ada beuduan lagi mbah mandi, jangan tajapai. Nah, jadi kan tadi sebelum mandi berbasuh-basuh dulu beudu, lalu mandi. Lamun selama mandi tuh kada tajapai-japai kemaluan, takantut kada, takamih kada, sudah selesai sah. Tapi amunnya tajapai kemaluan, nah tajapai nya begusuk-gusuk tadi tajapai baasaan baudu. Atau kada tajapai tapi takamih batal juga. Kalau aku kada takamih pang cuma takantut batal juga. Kan yang membatalkan wudu keluar sesuatu daripada dua jalan. Jadi amun hendak bapik kalau tajapai dan sebagainya baik berwudu pulang. Kalau leh berwudu aja pulang. Pada ketika mandi, kemudian daripada mengambil air sembahyang itu, maka jika tersentuh tanganmu dengan zakarmu, maksud tangannya inilah. Nah ini nang batal tersentuh. Lamun ini kada bapak. Jadi nang batal wudu adalah tersentuh telapak tangan. Telapak tangan tuh sini aja nah. Kalau ini ngarannya perut jari. Jadi sabukuan ini nah tersentuh ini nah. Lain nang di bawah nih lain pulang nih. Ini lain pulang nih lain zakar. Lah maaf lah. Nah pas benar lah contoh. Ini nyebabnya pang nah. Nah jadi tersentuh nah ini nah. Nah berarti ini lain kalau ini lain zakar ngarannya nang di bawah nih ya. Kalau wae tadi batal lah kada kajaku tajapai nang di bawah sini, jawabannya kada batal. Atau tajapai ini juga tapi lawan belakang ini kada batal juga. Atau tajapai juga tapi belapik tapeh kada batal juga. Batapeh belapik tapeh. Tajapai zakar kada, takantut kada, takamih kada, cuman tahayat bini taimbay mandi. Mandi baimbay. Oh, masya Allah. Karena ujar riwayat Nabi lawan bini hijin tuh mandi baimbay juga. Bisa kan mandi baimbay. Mun lagi hanyar kawin baimbay lah. Nyetakutan seorang. Wah ini masing-masing aja. Ini kamar mandinya sebuhan ini juga jadi begitu ya. Mandi. Nah jadi jar maka mana tadi? Maka jika tersentuh tanganmu dengan zakarmu itu, maka kembali engkau mengambil air sembahyang, ulangi lagi baudu. Ini batal. Tapi ini lain kisah lah. Lamun orang meninggal dunia lalu kita japai, menjapai ke depan mencium masih ada lah. Nah, nang mencium nih biasanya keluarganya. Misalnya nang meninggal bebinian, nang mencium nang laki, jawabannya kada batal lagi nang mati. Nang mati tuh kada batal lagi. Nang batal nang hidup. Ini orang meninggal nah, dimandii, diudui, dikapani, lalu ujar pamandian ayo nah siapa keluarganya hendak melihat nah tanpa lu belum ditutup. Pada-padanya nang keluarga nih hendak melihat ya Allah, nang hendak melihat saja dan hendak mencium terakhir. Nah anak tidak ada babatalan bang lah, anak mencium mama. Ya Allah kada bapak, nya kada mah kada muhrim. Ini nang jadi masalah nih, ulun bisa menemui nang laki hendak mencium bininya ditangati oleh pemandian. Ujar pemandian jangan ya, kena batal jar. Nah, kasihan nang laki kada jadi mencium. Padahal jar dalam fikih nang batal itu nang mencium ja. Orang mati itu kada batal lagi.
ada ilmu bagus nah dipakai bagus nih. Ini ilmu ini dapat di sekolahan sanawiyah aja bahari. Ini ilmu itu di mana-mana kan dapat lah. Sekolahan sanawiyah. Ulun bahari sekolah sanawiyah di Hamawang kiri. Bahari itu tuh guru-gurunya bubuhan kedingatan lain ngaran sidin lah. Ada salah satu guru di sanawiyah itu memadahkan kedingat ulun guru siapa ke bahari. Habisan sudah guru-gurunya. Uja sidin bila orang meninggal dunia toh kita cium, menciumnya membaca salawat. Di sini sekali salawat dibaca, pipi kanan sekali baca salawat, pipi kiri sekali baca salawat. Cium biasa saja tapi membaca salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina. Maka itu jadi hijaban minan nar, dinding api neraka. Jadi seandainya tuh di dalam kubur seandainya api hendak menyambar tabulik apinya, nah berkat salawat nang dibaca orang nang mencium kasih sayang tadi. Wallahu alam nih mana sidin dapat itu. Namun guru memadahkan pasti sidin ada ambilannya lah. Nah, mintu ulun meninggal, ulun cium aja juga. Mintu halakian nang sudah meninggal lah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Allahumma sholli. Hanya dipupuri orang lawan candana. Hanya ditulisi orang di dahi la ilaha illallah ya Allah. Ada orang menulisi lawan jariji, ada juga lawan bilah kurik api. Terserah aja ulun melihat pohon pemandian tuh ya Allah, pokoknya ditulis itulah la ilaha illallah di dahi sini lah. Nah. Ada Sayyidina Abu Bakar Siddiq bepasan lawan Siti Aisyah, nak lamun abah meninggal naklah buatakan simpanan abah nang sudah lawas abah simpane. Napa bah bayi dibuka kuku lawan rambut. Kuku siapa bah? Kuku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rambut siapa? Rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq membawa kuku dan rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan ya Sayyidina aku membawa kuku dan rambut Nabi, aku selamat di kubur. Itu ngarannya tabarruk. Ada juga tuan guru di dalam pagar hendak mati minta buatakan kulit rambutan. Jangan diiktirat. Lain kulit rambutan yang nukar di pasar lain. Ada kisahnya rambutannya lah. Kulit rambutan itu nang kada buruk sekitar 50 tahun lebih. Ini rambutan nang kada masuk akal. Dan rambutannya ada seorang di belakang. Jadi bahari tuan guru berkisah-kisah lawan murid. Kisah buah rambutan buat untung belajaran. Sekalinya si guru tadi teng menjangkau tangan ke belakang. Nah rambutan deh, rambutan maka kada musim rambutan dikuyak oleh guru tadi, dimakan kulitnya tadi nah disimpan oleh murid sidin tadi. Orang kadang tahunya simpan saksinya mulai tahun berapa, tahun 80-an atau tahun 70-an sampai tahun 2000-an. Berapa tahun tak? Sekalinya masih habang kulit rambutannya.
nang bagi kisah ulun anaknya anak tuan guru nang nyimpani kulit rambutan tadi. Tapi tuan gurunya nang menjangkautan ke belakang tadi tidak belum meninggal sudah. Meninggalnya tahun 2005 haul sidin bulan Rajab tanggal 5. Tahu ya kira-kira lah tahu. Haul sidin tanggal 5 Rajab. Jadi nang menyimpan kulit rambutannya guru Irsyad Zain dalam pagar. Jadi antiknya guru Irsyad Zain meninggal dunia bebasan buatakan kulit rambutan dalam kapan. Tapi kulit rambutan nang kayak itu tadi. Allah aneh juga lah. Apa tadi semuanya? Ketahui olehmu bahwasanya yang tersebut di dalam kaifiat mandi itu ada di dalamnya fardu dan ada di dalamnya sunnat. Jadi mandi itu ada nang fardu, ada nang sunnat. Kaifiatnya nih. Maka bermula fardu mandi itu dua perkara. Pertama niat, kedua membasuh sekalian badannya. Adapun yang lain daripada dua itu maka yaitu sunnat jua. Jadi ngaran fardu mandi atau rukun mandi, satu niat, dua menyampaikan air ke seluruh badan. Jangan kena satu gayung, dua sabun. Nah, itu jawaban orang nang asa ada jawabannya. Jangan bini, ulun kedahakon malam ini dulu di guring lawan pian, kecuali pian menjawab pertanyaan ulun. Oh jangan bini. Nah pegerang ujian lagi pertanyaannya berapa rukun mandi? Iya ujian lagi. Rukun mandi dua, pas. Satu gayung, dua sabun. Ujian nang bini terima kasih ilmunya nang bini kalau tahu juga. Ada nang kisah guru juga lucu hari ya kalau. Nah, anak mandi kada bisa niatnya. Ujian nomin Tuhan nah parokunannya tuh. Ini parokunannya membaca kada bisa juga. Muka itu jangan itu random lah naik kabenya tuh dina. Jadi di random parokunannya jadi mandi akan. Kisah lucu aja. Kisah lucu aja. Ada ngaran kitab Parukunan Basar. Nah itu lengkap benar tuh. Ya kah? Niat meniat. Dan bermula fardu mandi itu dua perkara. Pertama niat, kedua membasuh sekalian badannya. Adapun yang lain daripada dua itu maka itu sunat jua. Tetapi seyogianya bagi orang yang menjalani jalan akhirat itu bahwa mengetahui akan yang sunat pada segala ibadah. Nah jadi coba kita ulangi. Dan seyogianya, tetapi seyogianya bagi orang yang menjalani jalan akhirat itu bahwa mengetahui akan segala yang sunat maka pada segala ibadah apapun maksudnya serta mengerjakan dia. Jadi nangaran orang ahli ibadah itu kadang nang wajibnya aja tapi nang sunatnya digawi jua di bidang apapun. Baik masalah mandinya kah, masalah wudunya kah, masalah sembahyangnya kah, dan yang lain-lainnya, nang wajibnya tambah nang sunat-sunatnya. Nah mudahan kita ditolong ya Allah Ta'ala kawaja menggawi nang wajib tambah nang sunat-sunat sedikit-sedikit barang ya kah. Nang kaya baca Quran tuh, namun nang dalam sembahyang wajib kalau Fatihah. Selebihnya surah sunat. Tambah pulang di luar sembahyang baca Quran sunat. Nah, yogianya kita membaca Fatihah Quran jangan di dalam sembahyang aja tapi di luar sembahyang mudah-mudahan. Di antaranya berwirid tadi siapa? Ujar riwayat derajat seseorang itu di surga itu tergantung membaca Quran di dunia. Jadi semakin banyak Quran dibacanya di dunia, semakin tinggi derajatnya di surga. Nah, kita nih mudah-mudahan
ya kah, di akhirat misalnya masuk surga, belain-lain tuh derajatnya. Ada nang tertinggi, ada nang kurang tinggi. Itu ternyata di antaranya Quran. Ada orang nang Quran dibacanya terus, batuntung sahatam boleh pulang, nah batinggi terus. Jadi sederajatnya itu per ayat. Jadi kalau Quran itu ada 6.666 ayat sahatam, maka bila membaca Quran sahatam sejumlah 6.666 ayat, maka derajatnya tingginya 6.600 derajat. 6.666 derajat tingginya derajat surga. Bacanya pulang misalnya tambah tinggi lagi. Nang kayak apa orang nang saben malam hatam lah. Ya Allah, apa ada jar di Hadramaut nih tuh Habib semalam berkisah, Habib Abdul Qadir Al-Habsyi nang datang hanyar tadi. Sidin berkisah di Hadramaut itu ada seorang Habib nang sembahyang saban malam itu tahajudnya cuma 2 rakaat, tapi rakaat pertama sahatam Quran, rakaat kedua membaca Al-Ikhlas 9.000 kali. 90.000 kah? 9 juga. 9.000 kali kul huwallah. 9.000. Allah. Nah jadi kita nih seyogianya nang wajib tambah nang sunat, jangan nang wajibnya aja nang sunat tambahi supaya termasuk orang yang menjalani jalan akhirat juga tuh, ya kah? Bisa kah? Pas lah, pas lun lah. Jadi ujar Nabi, bilanya orang mengaji nang wajib-wajib, nang fardu-fardu, bahasa kitanya aja secara ringkas, maka orang itu dekat kepada Allah. Kalau tambah nang sunat-sunatnya, maka orang itu sesudah dekat dikasihi oleh Allah. Dan setiap gawian sunat itu ada mengandung rahasia, karena itu adalah gawian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya kah? Ada itu rahasianya. Lawan ujar Abah Guru Sukumpul, bila kita menggawi sunat itu, di situ kita tahubung lawan nang mencontohkan pamulaan, ya kah? Yalah, contohnya Sidin mencontohkan masuk ke WC batis kiri, ya lah, nah batis kiri kalau jangan dianggap biasa nih. Walau misalnya masuk ke WC batis kanan kada badosa juga, cuman tuh menyalahi Rasulullah, kada sama lawan Nabi. Jadi waktu kita memasukkan batis ke kiri ke dalam WC, disitulah kita menuruti gawean Rasulullah. Dan di hati Sidin kagenangan, beginilah Rasulullah. Nah jadi otomatis hati itu ta'alluq, bahasa Arabnya bahasa kita itu taganang lawan Rasulullah. Lalu mudahlah mengganang Nabi bila kita gawian zahir ini menuruti gawian yang dicontohkan oleh Rasulullah. Nang kaini Rasulullah. Keluar WC batis kiri, nang kaini Rasul. Batis kanan lah, nang kainilah beginilah Rasulullah. Lalu ngarannya itu salawat nang kada bahuruf kada basuara ujar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, itu salawat nang bahuruf basuara. Nang kada bahuruf basuara itu sakalinya bila kita menggawi gawian Sidin lalu hati kegenangan, nice salawat jalan. Kita di tahun baru 2000 berapa? 22. Berpanjang umur lah.
Bahandap kah? Oh bahandap jadi. Nah paham sih Din. Masya Allah paham sih Din. Jadi anunya jumlahnya bertambah lah. Nang asalnya 42 43 ya kalau tapi padahal berkurang ya lah. Kenapa jadi berkurang ya? Karena jatah umur kita sudah ditentukan terdahulu, ngarannya ajal. Ajal itu batas tempo yang Allah tentukan. Berapa kita kada tahu, misalnya 60, berarti setiap 1 tahun itu mengurangi itu kalau beparak lu 60 nih lah, beparak 44 45 46 tak kayak ini mundur lah karena mau sampai emang itu bagian 47 belum 50 tuh. Nah, tak karena sudah 59 tahun 11 bulan sebulan aja lagi berarti amun 60 lah. Terakhir nah di luar pembicaraan kita ini berhubungan tahun baru, ujar Nabi nasihat lawan kita, min alamati i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu fi ma la ya'nihi wa anna imra'an la dhahabat 'anhu sa'atun min umrihi la jadiru ayyatula hasaratuhu wa man zawazal arba'in lam yaghlibhu khairuhu syarrahu falyatazahhaz ilan nar. Ini hadis Nabi dan ini hadis nang disampaikan oleh Imam Ghazali lawan murid sidin nang minta wasiat. 3 aja nah, ringkas tapi padat. Mengingat kita lah sama-sama. 1. Min alamati i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'ni. Di antara tanda-tanda Allah Ta'ala berpaling daripada seorang hamba, si hamba itu sibuk pada sesuatu yang kada berfaedah. Di antara tanda-tanda Allah berpaling dari seorang hamba, hamba itu sibuk dengan perbuatan, pekerjaan, perkataan yang kada bermanfaat. Jadi bila gawian perbuatan kada bermanfaat itu menandakan Allah berpaling. Arti berpaling itu kada senang. Jadi mafhum mukhalafahnya supaya Tuhan senang, gawilah nang berfaedah. Apalagi nang bernilai ibadah. Nang malam hari ini alhamdulillah. Maghrib berjamaah, isya berjamaah. Nah, Tuhan senang nek, ya kah? Nang kedua, wa annamra'an, dan bahwasanya seseorang laki-laki ataupun babinian la zahabat anhu sa'atun min umrih, sungguh hilang, lewat, berlalu 1 jam daripada umurnya, fima ghaira khuliqa bih, pada sesuatu pekerjaan yang sajam tadi berlalu, pekerjaan yang ia tidak disuruh dengannya, tidak diciptakan dengannya, maksudnya kada ada nilai ibadahnya, la jadiru ayyatullah hasaratuh, maka pasti ia menyesal yang berkepanjangan nanti di akhirat. Nyesalnya napa nang sajam samalam isinya kada ada nilai ibadat, menyesal kaina. Itu nang sajam aja dulu, apalagi nang lebih anyasa. Lalu anak inta hidup akan pulang bebulik nang sudah mati. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ujar malaikat kedekau lagi bebulik sudah mati ya. Nur ti guru yang nur ya nah. Ujar guru yang nur kada terlihat lagi jadwalnya. Guru yang nurnya lagi di Samarinda sibuk. Nah jadi supaya jangan menyesal di akhirat kena, ayo kita berusaha nang kita gawini nang jangan jadi penyesalan lah, bernilai ibadah mudah-mudahan. Nah nang terakhir ini lah penentuan lah, wa man jawazal arba'in,
siapa nang umurnya liwat 40 pian berapa 39 kahanyar oh labeh kah setengah abad tegas ini ulun lihat sehat aja buktinya isapan gudang garam kan harat nih siapa jar Nabi nang umur lewat 40 lewat nah termasuk ulun nih 40 lewat ya sudah jadi kana juga nah amun nang 40 kurang belum kana lagi jadi nang 40 50 60 nah tanjak nang kana kita nih selanggaran nih termasuk ulun walam yaghlibhu khairuhu syarrahu walhal kadang mengalahkan akan dia oleh kebaikannya akan kejahatannya umur sudah 40 lebih kebaikannya kadang mengalahkan kejahatan artinya gawian baik kadang manang nang jahat nang manang nah kan ada kita nih maafui aja nih ada nang baik bano ada nang kada baik ini belelajuan aja nih jadi artinya mudah-mudahan sudah 40 ke atas tuh nang jahat tuh dibalep nah nang baiknya aja lagi nang dihimati aja kalau bahasa kita nah beribadah dibanyaki urusan yang lain dikurangi kada kopang dihilangkan ya Allah nah jaka usaha tuh kada kada juga cuma ibadat mesti kita berhimat supaya jangan sampai kejahatan tuh mengalahkan nang kebaikan lamun kada kena umur sudah 40 lebih kebaikannya kada kau mengalahkan nang kada baiknya fal yatazahhaz ilan nar ini Nabi mendahkan bukan ulun maka hendaklah bersiap-siap untuk memasuki api neraka jadi kita aja masing-masing nih ya kalau muhasabah ngarannya nah muhasabatun nafsi ngarannya muhasabah itu artinya menghitung-hitung diri kita berapa umurku sudah lebih 40 berapa ibadahku sudah maka ibadah nang ada gin belum tentu judi diterima dosaku pang berapa dosaku belum tentu diampuni awan nang itu bisa menyadarkan diri kita ya Pak nah itu masing-masing mudahan kita panjang umur amin berdoa panjang umur ya kalau supaya hendak berbuat taat ibadat dan mudah-mudahan nang sebagaimana ujar Abah Guru Sakumpul doa nang penting benar dibaca 6 macam ini guru bangil melajari Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah minta ya Allah kami taubat diterima dan dosa diampuni 2 wa taufiq wal hidayah dan minta mudahan selalu dapat taufik hidayah ditulungi kawama ngarja ibadat hati selalu terbuka nang baik-baik wal istiqamah wa husnal khatimah nang kelima istiqamah tunggul dawam beribadah ada berkanduran mudahan ada berkanduran kalau di dalam tahiyat masih ya muqallibal qulub sabbit qalbi asal jangan salah bacalah sabbit qalbi habis sama nanya kena anjing ala dinika wa ala ta'atik nah jadi wal istiqamah mudahan tugul beribadah jangan berubah-ubah lagi dan terakhir ini hasilnya nih wa husnal khatimah dan mudahan matinya dalam keadaan husnul khatimah seperti nang malam Jumat tadi haul Habib Niun ada pakal guru menawar sedikit lah Habib Niun nah tahu lah pian kenapa jadi Habib panggilan Habib Niun Niun tuh kan lampu leh lampu neon dasar bagelar Habib Niun Sidin meninggal dunia waktu sembahyang asar ratan sujud Masya Allah Habib Niun ngaran Sidin Habib Muhammad bin Husin bin Ali Zainal Abidin nang Al-Aidrus nang bagar Habib Niun kenapa jadi bagar Habib Niun Sidin orang Surabaya Ketapang kecil Sidin lahir di Hadramaut Imbah alim mengajilun abah dan lainnya pindah Sidin ke Palembang Indonesia
Palembang dulu, sudah ke Palembang pindah ke Jawa, pertama ke Pekalongan, pindah ke Pekalongan hanya pindah ke Surabaya, tepatnya di Ketapang Kecil. Ringkas cerita aja, satu malam waktu orang di masjid lagi ada majelis, Sidin kan majelisnya malam Jumat baca burdah, lampu pajah, wah pajah lampu kadap sama masjidan kadap. Kan biasanya bilanya pajah lampu ini tumbur ya kalau orang, maka kadapnya ngalih nih. Nah, kalinya datang Sidin naik ke dalam masjid dengan gamis putih, jubah putih, sorban putih, selendang hijau. Ternyata Mbah Sidin masuk tarang sama masjidan, awak Sidin benyala nang kayak lampu neon, lalu bagelarlah Habib Neon. Jadi kita bilang hendak ziarah di mana makam Habib Neon, ya taruh orang. Jadi bagelar Habib Neon. Kayak pas Sidin meninggalnya jar, saatan sujud sembahyang asar, masya Allah. Sekalinya Sidin wali kutub. Ujar apa guru kumpul kutub. Paguruan Sidin Habib Abu Bakar Gresik. Di antara gawean Sidin lagi hidup, Habib Neon ini 6 tahun bulang-bulik mulai Surabaya ke Gresik bajalan batis, cuma mau uruti batis Habib Bakar Gresik aja, berurutan ya. Oh, uruti aja nah 6 tahun. Nah kalinya meninggal yang mau Gresik ya mengganti Habib Neon nang mengganti. Nang kita saya tadi nah husnul khatimah tadilah Habib tadi mau untungnya Habib Neon. Sambungannya tadi itu bagus guru najar nang doa tadi, Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiqa wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Guru bangil jar sambungannya, wahsyurna fi zumratin nabiyyin, halau kami kena di padang mahsyar beserta kelompok nabi-nabi, wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Mun sudah husnul khatimah terkumpul dengan bubuhan nang mulia-mulia pada nyaman nah. Doa nih, berdoa nih ya Allah. Nah, ini awal tahun bang nah. Ya, jadi kita nih mudah-mudahan panjang umur di dalam taat ibadat, mudah-mudahan meninggal husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Shurna ya Allah fi zumratin nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahil alamin. Taqabbalallahu minkum ma syaa Allah la quwwata illa billah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمد رسول أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله